Selamun aleyküm arkadaşlar, yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Dün de olduğu gibi arkadaşlar, dün bayağı yoğun çalıştık. Videomuz gelmedi ama bugün size yaptığımız işi çekelim dedik. Şöyle. Selamun aleyküm arkadaşlar. Dün şöminedeydik. Dün bayağı yoğun çalıştık ama video çekemedik. Bugün de yarım kalan işimizi bitirmeye gidiyoruz. Bayağı gecedile gittik. Aynen. Ta akşam kararlıydı arkadaşlar. 2 tane iş yaptık. Birini bitirdik. Biri de yarım kaldıydı. Lamba şişesi olsa orayı bitirir giderdik ama lamba falan da yoktu. Bir de aciliyetimiz yok dedik. Yarın yaparız dedik. Aynen. Ondan dolayı Alihan da vardı. Beraber çalıştık. Bugün Alihan yok. Az işimiz var. Şömineyi falan koyduk. Üstünü örecek Nail Usta. Malzemelerimiz arabada. Aynen. Biz bugün arkadaşlar şeydeyiz. Baymış köyündeyiz. Ankara yol üstü. Aksaray, evet. Ankara yol üstü. Şöyle gidiyoruz. Durmak yok, yola devam arkadaşlar. Aynen. İşler güçler oldukça yapılıyor, ediliyor. Başka diyeceğim arkadaşlar. Diyeceğim çok şey var da desem mi demesem mi diye düşünüyorum. Diyeceğim çok şey var. Arkadaşlar bayağı yorum yazılıyordu. Buradan da bir açıklık beraberken aynen, getirelim. Beraberken açıklık hani getirelim. Nail Usta oradan şey yapmaz. Çünkü aramızda bir şey yok yani, böyle küslük veya bir şeylik yok. Hani ama izleyiciler bizi bir arada görmediği için, alıştıkları için onlar da kendilerince haklılar. Evet. Her zaman beraber işlerde koştuğumuzdan. Ama ufakta hani böyle şey olunca kırgınlık gibi oldu. Yani ama senden benim olmadı kırgınlık. He, hiç kırgınlığımız yok. Aramızda Nail Usta'dan evet arkadaşlar, söyleyeyim, her ailede olduğu gibi ister istemez ufak tefek şeyler oluyor. Sonuçta biz bir aileyiz. Yani. Oradan çok olumlu yorumlar yazan da var. Beni çok suçlayanlar da var orada. İşte vay efendim, Hasan'ın yanına niye gitmedin? Hasan sana koşturdu, Hasan sana geldi. Arkadaşlar biz Hasan'dan, bak videonun başında da söyledik, bizim hiçbir problemimiz yok. Bizim gitmediysek kendi çapımızda, benim bir bildiğim bir şey var ki gitmedim. Biz telefonla sürekli zaten irtibat halindeydik Hasan'la beraber. Ondan sonra Hasan sana koşturdu, sen gitmedin. Arkadaşlar biz de Hasan'a koşturduk ama siz bunu yani bizim aramıza girip bozmaya çalışmayın. Hasan benim ne yaptığımı biliyor. Ben de Hasan'ın baştan beri bana ne yaptığını biliyorum. Bu son günlerde ister istemez ufak da olsa, böyle küçük de bir şey olsa, bir kırgınlık mı diyeyim, soğukluk mu diyeyim, bir şey oldu. O da bizim kendi problemimiz. Bak 3-5 gün görüşmedik, biz 2 gündür yine beraberik. Yani et tırnaktan geçmez arkadaşlar. Şimdi ne kadar da olsa bacı, kardeş, ana, baba, gelin olsun, şey olsun, ne olursa olsun, herkes bacı, kardeş gibi. Hani annemle babamdan mesela olan şey büyüdü mesela, şey olarak. Hani aslında onlarla da aralarında bir şey, böyle büyük şey olmadı ama şey olunca, hani böyle ansızın olunca illaki böyle bir şey oluyor. Yani bunu yorumda yazınca daha çok ortalık gidip aynen. Biri oraya yazıyor, biri buraya yazıyor, yok gelmedi. Bir de arkadaşlar siz oradan yazıyorsunuz. Hani böyle biz kanlı bıçaklıymışız gibi yazıyorsunuz. Bir de böyle ortalığa gaz veriyorsunuz. Evet. Oysa ki biz Hasan'la zaten diyalog halindeydik. Ki bir de şunu kafanız idrak etmiyor. Neler oluyor da insanlar yine birbirinin yüzüne bakıyor. Yine aile diyorsun, geçemiyorum. Ben mesela açık net söylüyorum, ben kendi ailemden de 1,5 yıl konuşmadım. Bunu bilenler biliyor, bilmeyenler de bilmiyor. Ama şimdi barışılıyor geri, kapanıyor, gidiyor. Hasan benim niye gelmediğimi Hasan kendisi bildiği için, inan olun Hasan'ın sizin kadar zoruna gitmedi. Yani onun için yani elimizden geldiği kadar yorumlarımız saygı çerçevesinde olsun. Herkesin yani bildiği bir şey var. Kimseye kırıcılık yapmamak. Ben de zaten hani kimseye böyle gönül veya şey koymadım. Bir de zaten öyle fazla bir şeyimiz yoktu. Ufak tefek Cansu'yla hallettik. Yani Cansu da anlayışlı karşıladı. Cansu da anlayışlı karşıladı. Ben de ona karşı anlayışlı karşıladım. Yani sıkıntı yok. İleride de inşallah hepimiz yine bir arada oluruz. Sıkıntı yok. Şu evler, bağlar bitsin. Ona göre hani bir gün güzel bir yemek yaptırırız arkadaşlar. O evimizde İnşallah. Bacı, kardeş, Cansu'nun annesi, babası olsun, ondan sonra kardeşi olsun, kaynımız olsun. Hepimiz bir arada olur. Hani sıkıntı yok yani, çünkü aramızda öyle dövüştür, kavgadır veya küfürdür bir şey geçmediği için kimsenin kimseye şey yapmayan şeysi yok yani. Onu da buradan açıklık getirelim. İnşaata geldik arkadaşlar. O zaman biz işimize başlayalım arkadaşlar. Aynen. Kırıcı, dökücü olmayalım arkadaşlar. Kimse kimseye şey yapmasın. Aynen öyle. Hani iyi yorumlarla buluşalım orada yani. Böyle hani birbirimizi suçlayarak şey ederek değil de. Evet arkadaşlar, inşaatı görüyorsunuz. Burası Baymış köyünde adam böyle yazlık gibi yaptırmış burayı. Şurada da havuz falan yapılıyor şuraya. Şöyle.
Bura arkadaşlar Turan arkadaşım yapıyor burayı. Buranın müteahhiti o yani. O kendi hallediyor. Malzemesini, şeysini, din hesabı, ustalığını, işçiliğini kendi yapıyor. Öyle yaptırmak, şey yapmak isteyenler varsa Turan kardeşime yazabilirler. Fiyat alabilirler veya böyle bilgi alabilirler. Dün bir ablamız da aramışmış. O da böyle bir şey yapmak istiyor. Arsası da şöyle bayağı geniş arkadaşlar. Büyük yani. Ceviz meviz de var. Dün ceviz toplamışlar. Ceviz yedik. Şömineyi de içeri göstereyim arkadaşlar size. Bakalım bak şey de olur ya. Mantılama yaptırma harcı var da o da olur. Tamam. Biz burada inşaattayız. Şöyle yukarıya teras çıkmak için yer yapmışlar arkadaşlar. Odaları göstereyim başta size. Şöyle bir ufak odası var. Burası çocuk odası mı ki? Çocuk odası mı? Nail Usta bura? Buralar herhalde çocuk odasına benziyor. Şura mutfak arkadaşlar. Bura belli bak. Buraya lavabo gider falan koymuşlar. Burası mutfak. Balkona çıkış yapmışlar. İyi mutfak bayağı büyük olmuş. Şöyle alçıpan falan yapmışlar buraya. Şöyle burada herhalde tuvalet. Şuraya bakalım. Burada banyo mu ki? Bura banyo herhalde. Burada banyo. Burada var ya bence şuraya ne iş yapıyorlar? Yatağın başı buraya gelecek. Burada yatağın başında ışık yanacak. Öyle mi? Evet. Ama şey o zaman. Bunlar led ışık fazla yapmıyorlar. Spot yapacaklardır o zaman. Ya burada şu ebeveyn banyosu var. Ha, buraya ebeveyn banyosu şey o zaman. Burada yatağın başı. Aynen buraya yatak odası şeysi. Bunlar arkadaşlar artık şey yapmıyor diyor. Millette de zevkleri var be. Spot takılıyor yatağın başına. Ya led ışık yapmıyorlarmış arkadaşlar. Tozlanıyormuş. Aksaray'daki eve de yapmadılar. Şöyle de dün boruyu buraya getirdik Alihan'la biz. Bura nasıl ebeveyn banyosuymuş usta? Şura neymiş? Bura neymiş? Usta burada çamaşır makinesi koyacaklardı. Burada büyük, burada tuvalet mi? Bak burada tuvalet var. Ebeveyn banyosu. Burada lavabo yıkamak için yeri var. Ha. Bence buraya çamaşır makinesi koyacak. Bak çift musluk var orada. Şine mi koyacaklar acaba? Bir de öyle duş şişi olur ya öyle. Kurutma makinesi. Yo bir de şey olur ya jacuzzi mi ne koyarlar ya ondan mı ki? Burası da güzel olmuş. Odasının lambası patlamış. Bizim odanın ampulünü çalmış. Bizde ampul yok. Millet neler yapıyorlar. Öyle mi? Ali mi çalmış lan? Allah Allah. Arkadaşlar bir de terası göstereyim size. Buranın yapımı daha devam ediyor. Bizim salonda burası. İyi büyük salonda görüyorsunuz. Yarım şömine de burası. Yarım şömine de burası. Dün bu kadar yaptık arkadaşlar. Dün ceviz de koymamıştın o zaman. Bu da yiyecekti. Ali kırdı ben yedim ya. Dünün bakım iyiydi arkadaşlar. Arkadaşlar dün Ali buraya oturmuş. Hasan da şöyle oturmuş. Ben de burada çalışıyorum. Çat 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 ceviz yiyorlar burada. Hiç. Ondan sonra şömine biter mi? Bitmez tabii. Dün bakım iyiydi canım. Ali dayısına baktı sağ olsun. Şöyle Turan kardeşim de geldi. Hoş geldin. Müteahhit Bey. Seni çekiyorum bak. Çiğnin numaranı emin. Ev yaptırmak isteyenler olursa oradan sana iletişime gelsinler. Dur telefonda yazıyor arkadaşlar arabada. Oradan size Turan numara. Yapma reklam yapma. Reklama ayrı para alırım bak arkadaş. Şöyle arkadaşlar ulaşmak isteyenler bu numaradan ulaşsınlar. Soranlar var ya dünkü abla da var. Ev yaptıracaklarmış da böyle ev yaptırmak isteyenler arkadaşlar. Daire, ev. 94-68 sonu olan benim. Öyle mi? 94-68'den Turan'a ulaşabilirsiniz. Oradan bakın numarayı. Gezdim orayı, şittim. Yatak odası hem güzel olmuş la. O yanındaki ne? Biri ebeveyn banyosu, biri ne yiyor oraya? Şu yatak odasındaki büyük olan yer ne yiyor? Türk hamamı diyorlar ya şu. He. Olmaz. Ha, hamam. Normal banyo. O da. Normal banyo. Burada bak iyi büyük. Burada bir de oda yapılmış. Balkon terası. Ha. Bizim orada ben de çatıyı böyle yapacaktım. Büyük yapacaktım da böyle yapmaya şeyimiz olmadı ya. Ona ayrı bir daha şey. Ben sana o zaman da dedim ya bir gözden çıkar şuraya dedim. He. O arkadaki terasın önüne. Burayı da görüyorsun. Başlayalım usta. Bak şimdi yapsa o zaman yapacağını 2 katına mal eder. Kalan yapmazdık ya. Evet değerli dostlar şöyle görüyorsunuz. Kenarlarını koyduk. Galekimizi hazırladık. İşinin ısı şişini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üstünün kesim şeysi yapılıyor. Boru şeysini ayarlıyor Nail Usta. Borusunu da takacağız arkadaşlar. O boru gelecek. Buradan yukarı doğru çıkacak. Ondan sonra o da yapıldıktan sonra daha devam eder. Buranın kesim şeyleri çok farklı arkadaşlar. Şu kesimler öbürlerine göre dünkü yaptığımız düz kesimdi.
1-2 saat, 3 saatte yapıldı ama bununki kesim farklı olduğundan hepsinde kesim böyle üçgen öyle çıkıyor. Şurası da arkadaşlar Ankara yolu. Hemen şöyle çıktım mı? Şöyle gözüküyor bak, giden arabalar. Terası bu tarafa doğru yapsaydın Turan adam gidenleri izlerdi şu an. Ya. Gerçi o da doğru. Gerçi burada da balkon var ya, şuradan izler. Buraya otur şu balkona. Burada balkonu varmış. Yukarıda da var. Evet arkadaşlar şöyle boruyu yukarıdan sağlık tahtına üstüne buradan. Altın şiş de bitti şöyle. Sıcaklık kaçmasın. Evet. Bunun içinde birikecek ne mi sıcak? Sucuğu al gel de hadi şömine de sucuk yapalım. Ağlık gelecek. Yok başka Doğru çünkü öğrenmeyi değil. Yok ya. Ne yapacağım? Böyle iyi, daha iyi kahvaltıyı yaptık. Yine çorba içtik geldik arkadaş. Dün öyle yine yaptık, biz kaybettik. Dün bitirdik, bitirmedik. Dün yedik bitirdik aklımızı. Ankara değil oğlum bilmem. Aramaz. Turan kardeşim öyle yemeği aşağı aramaz ya. Ne bileyim ben de. Ne oğlum oğlum durmadan burada. Mahvetmezmiş abi. Mahcup olmayalım dedim sana ya. Bir sağ değilim aslında da. Niye? Koya çay içmeye gelmedim. Geldi ya. Gelmedi oğlum. Geldim ya oğlum işte. Nereye? Buraya. Koya. O gün işi vardı O ha gün çaya ondan. çağırıyorum, bugün burada ne çay veriyorum ne kahve veriyorum. O gün işim O var. gün geleceksin abi, yapacak bir şey O yok. gün işim var diyorum sana. O gün gelmezsen ben bir daha çay demlemem o zaman. Aslan görüşürüz bak senden bir daha. Ne yapıyor lan o? Sürüyor. Sen desene, Nail kardeşim iş olmasaydı gelirdi. Niye dinliyorsun? Diyor mu işi vardı da gelmedi diyor mu? O gün bunlar ağaç çekiyorlar diye onlar Yoran işte. ne aç çekse babamın oradaydı diye. İşte orada işte. Babamın ağacını çekiyordum oğlum, videolara bakın ama olsan. He. Allah Allah, niye stalandırıyorsun sen beni kocaman adam ya? Vurun. Dayım bak şeyi dağılmış orayı sürüyor tarlasını dayım. Bu adam hasta lan. Şunları da şömine oradan. Yani hasta olmadan ilgilen sürüyor işte. Şu anda şöminemiz bitmiş durumda. Sadece şuraların şeyleri takılacak. Neydi usta bunların adı? Menfezleri. Menfezleri. Pervazimizden aklıma geldi. Menfezleri takılacak. Ama kirlenmesin diye takmadık. Hayırlı uğurlu olsun baba, çakmak yanmıyor. Çekil ben çakayım abi. Çak, yani ben de çakarım çakmak, ben de biliyorum çakmak yanmıyor. Öyle dedik lan Ben çırak. de iyi yanan çakmak. Değil mi? Çırakken öyle dedik lan. Adam bir gün demez mi ben de iyi çakmak olduğunu onu getiririm diyor. Allah. Bizim çakmak yanmıyor diyor. Adam da mutfaktan bana iyi çakmak getireceğim. Allah olay bilmiyor demek Olay usta. bilmiyoruz usta. Bazıları bilmez Dedim ya. abi benim çakmakta yanıyor dedim. Başlıyor diyor dedik ya. Açık ve ne söyleyelim illa ki diyor. Bizde bazen mikrofon çalışmıyordur arkadaşlar. Tesisin. Allah, çekmiyor. Çalışmıyor. Çekmiyor. Ha. Bir tarafı açık ya. Duman dönmesi yırttık. Kaç Turan, yandan kaç Turan. Biraz sonra gurlayacak Turan. Kullanmaz. Patla ne de kaç lan? Ne patlayacak lan, içinde ne var da? Turan. Ben olmayacak şömine yapmam Turan bak. Normalde bu kapı pencere açık, bu şömine çekmemesi lazım. Baca şapkası yok. Nasıl dönüyorlar, nasıl dönüyorlar. Yanında turşu da vardı be. Yan. Yan uzun. Sonra nasıl gururlayacak bak. Sese bak az sonra. Şömine de şömine olacağım. Arkadaşlar bu model çok zor oluyor ama çok güzel oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi koşuyor var ya 10 numara oluyor. Bunun daha kenarları sıvanacak, altı çekilecek, mermer yapılacak şu bölümlere falan. Bu kabas şu anda bu. Ya, şömineyi böyle çok zıtlı değil de ton farkı yap şöminede. O renk yapacağım öyle. Bak işte duvarlara boyuyorsun ya, bu şömine farklı olsun. Bak tutmaya başladı arkadaşlar. Yanıyor lan bu Nail Usta. En iyisi de böyle arkadaşlar. Nail Usta da biliyor arkadaş bu işi ya. Geçen zoba yanınca da böyle oldu la. Bunda da böyle oluyordu diyorum. Nail Usta da biliyor bu işi ya. Of. Gördün mü Turan? Yanmayı görüyor musun baba? Hiç duman kalıyor mu içinde? Kalmaması lazım. Ya.
Kapağı kutusu. Camın sesini duyuyor musun camın sesini? Şu ağzı niye soktun? Gaz girsin diye söktüm. Biraz sonra kapatacağım orayı. Hava girsin diye. Camın sesini duyuyor mu? O ne diyor biliyor musun? Bacağı asılıyor diyor. Tamam. Geldi o adama bir an. Güzel gözüküyor değil mi? Nasıl yanıyor ama? Sazını alacaksın, oturacaksın şöyle, bunu da yakacaksın. Çayını da koyacaksın. Oturacaksın şuraya da tepki oldu. Gittin yollara dön bir bak, yollarında tozun olayım. Gittin yollara dön bir bak, yollarında tozun olayım. Al barına bas beni, kaderinde yazın olayım. Bak bundan başka yapmayacağım bak. Al barına bas beni, Bak gömleğini çatladım, ben bir sorumluluk kabul etmem. kaderinde yazın Yarın olayım. değil, şunu yak. Bas barında sızın olayım, kaderinde yazın olayım. El aleme sor beni, Şu menfezelerini tutuyorum. Allah'ına kurban olayım. Silinmeyen alın yazımı, sevdim o zalimin kızını. Bak sıcaklığı görüyor musun? Silinmeyen alın yazımı, sevdim o zalimin kızını. Takvimlerde buldum adını, gülüşüne hayran olayım. Takvimlerde buldum adını, gülüşüne kurban olayım. Bas barında sızın olayım, kaderinde yazın olayım. El aleme sor beni, Allah'ına kurban olayım. Ağzına sağlık. Arkadaşlar Turan orada ateşi bitirdi şimdi, şömineyi. Dışarıya şii yakmış. Ne yapacaksın arkadaş burada? Ekmek yiyecek kardeş. Öyle mi? Karnımız acı. Ekmeği bugün burada yiyeceğiz arkadaşlar. Bunun üstüne sucuk koyacak Turan. Canı ister oğlum adamlar. Ekmek arası sucuk yiyeceğiz. Onlar da gelsinler canı isteyemez. İyisin canım. Yurt dışında alan nasıl gelecek? Yazın gelince gelsinler. Şimdi canı ister. Kapımız açık. Bunlar can isterse sabretsinler canım yaza kadar. Bu neydi Mustafa şunun? Varamız içinde ne? Kutuyu bırak böyle. Bu keresteyi götürecek yani. Alanı götürmesek de olur. Arkadaşlar bu lastikte bir sıkıntı vardı. İniyorduk kaç gündür yapıyorduk ama geçen de 3-5 gün inmedi. Herhalde bunda sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi şurası falan nasıl açılmış arkadaşlar. Allah'tan bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Yoldan falan bizi çıkardı. Bari yanmış lastik. Şöyle bizi yoldan falan şey yapmadı. Şu anda arkadaşlar ses gelince bildik yani. Normalde bastık orada. İyiydi. Ama bu tarafa geldikçe iyice şey yaptı. Lastik bitti yani. Bu lastik şey arkadaşlar da işletmeye çıkartmaya çalışıyor Nar Usta'nı. Çıktı mı Nar Usta? Gevşedi. Gevşedi mi? Aşağıda zor gevşiyormuş arkadaşlar. İstetmeye takacağız. Lastikçi arkadaşı aradıydık. Onun yanına doğru gidiyorduk arkadaşlar. İşi bitirdik. Şöyle Ankara-Aksaray yolu üzerinde lastik şeyden çıktı. Allah'tan bize falan bir şey olmadı. Böyle yola falan savurma ya da bir şey olmadan ucuz atlattık. Şöyle bakalım bir yatalım altına. Çıktım bayağı. İsteme inşallah hava vardı. İstemede hiç var mı? Var mı? Gerçi onda olmasa bile kompresörümüz var ya ondan basarız. İstemede. İstememize her şey var arkadaşlar da. Keser mi? Dur verin. Bunun da sibobu patlamış bunun da. Yol kenarında kaldık. Çay koyda içelim diyorum da. Bunun da şuraya çivi sokuyorum hava insin diye hava inmiyor. Buraya takamadık arkadaşlar onu. O da ama hava var le inik değil. Hava var. Ama niye inikti? Bak buraya gel yakın çekim yap. Buraya gel. Görüyor musun? Sibop koptu. Bunda sibobu kopmuş arkadaşlar. Sibop'tan kaçırmamış da o da belki de o da sıkıntı. Binsen o da şey olur. Hiç olmazsa onun da şeysini yaptıran Sibop yerine arkadaşlar. İstetme olarak dursun. Lastiği de giriyor. Lastiği de giriyor. Taktık arkadaşlar. Silikonlu, jelli, melli bir lastik almış. Aldığından beri bu lastiğine uğraşıyor. Vallahi ya bu lastikler bu saate kadar benim başıma iş açtı arkadaşlar. İlk başta bir
Yarıldıydık. Yine Nail Usta'yla beraber onu şittik. Derma Atlamgül'ü Komaya gidiyorduk. O gün olduydu. Bu keskinde. Ondan sonra oldu zaten bu jelin oldu. Sonra o lastik yarılınca bunu verdiler arkadaşlar. 0 dediler. Sadece tarihimine bir şey geçtiler. 3,5-4 liraymış bu lastik. Kaliteli bir şeymiş. Kaliteli olmaz görmez olaydı. Pirelli. Ondan sonra Pirelli lastiğiymiş. Bana biraz uyguna verdiydi adam. Bilmez görmez olaydı. Ondan belli başım kurtulma bu şeyden. Şimdi arkadaşı aradık. Buraya bir lastik getirecek. Yoksa sıkıntı burada kalacak. Şu üstte yazı okuyorum ya. Öyle mi? Son kapasiteyi açmayın diyor. Anca ya. Ay Yasin'im kuzum. Zavadan teker patladı. Yasin nasıl gülüyor? Şuradan fiyattan bana bir araba mı baksın? Ya. Şuraya mı? Şurada kaldık arkadaşlar. Yasin'e diyorum. Ankara yolundan geliyorduk. Zavadan diye bir ses geldi diyorum. Nasıl gülüyor orada? Esasen de öyle oldu arkadaşlar. Yavaş gidiyorduk Allah'tan. Öyle mi? 80-90'dan neyim gidiyoruz yine? 80'den de fazla hızlı değildik arkadaşlar. Bir ses geldi. Öyleliğinin çektik kenara. Tam da yerinde patlamış. Bakara iyi yerinde durmuş. Bekleme durma yerinde durmuş. Asladın kenarında durmamış şöyle. Arkadaşlar olacaktan sapılmaz. Sabahleyin gidip yaptırmadık. İş daha önemli dedik. Ondan dolayı böyle giz kaldı. Yoksa acelesi yok. Acelesi de öyle bekleyen bir de yok. Turan da bizden zaten. Arayayım da acık ona kahvellerim. Öyle kaldık böyle kaldık. Gelme onu diyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bizim arkadaş geldi Yasin. Şöyle arabayı da iyice vurmuş. Evet seyyar lütfen burası şöyle. Lastiği şimdi sökecek. Şöyle bir de lastik getirmiş arkadaşlar. Bunu takacak. Aynı benim mobil etrafı kirletmiyorum Mustafa olsun. Yoksa evde lastiği parçalamak istiyorum. Bak hadi nasıl olmuş. Lastik olmuş. Evet. Abo. Oğlum bunun içine T3'ten sermişler. Diyorum ya böyle lastiğin içine baksana nasıl oyuncak gibi aynı. Hakkı Zeratonu sermişler bunun içine vurup. Evet. Bu onun üstünden geçmişsin hatta. Oğlum bu? Baksana çok değişik bir şey ya. Bak yanaktan yırtmış atmış ya. Vallahi iyi yine de ucuz kurtardık. Yenisi takılıyor arkadaşlar. Lastikten bir an önce kurtul diyor arkadaşlar. Ben bu lastiği alalı daha 3-5 ay mı ne oldu herhalde? Şantiy selektörü yapıştırmışlar bunun içine ya. Onlar öyle. O iyi değil ya sevmedim ya. Değil bu jelsiz bu düz. Düz bak, olsa. yap. Diğer 3 lastiğin takım mı? He. Arkaya öne takacağım. Bunu arkaya takacağım. Ne mi? Önler zaman için takım olması gerek. He. Arka yuvarlanıp gelir zaten. Yani. Sonra mı değiştirelim onu? Şimdi böyle takacağım. Buraya giderken. He. Değiştirelim. Tamam. Takımıdır bu da böldüm bir. Ne mi? He bir değişiyor. Yarın bir gün yarın yine onda da fark falan. Vallahi. Usta o zaman ben de bunu al da sana sordum ya. Alıyorum diye markasını sordum da böyle sen de almışken Hankook aldın. Hankook diyor öbürü. Bu bozulunca bunu da al da bak. Keşke başta bilseydim 45 yana kaldırmazdım. Keşke en öyle az olur. 50-55 olsun ki esnesin araba. Bunu da esnemez. Yani. Vurur kütür kütür. Vallahi. Bizim oradaki Ahmet'in işte de söyledi normalde ya. bu Tamam. arabanın orijinaline 205, 215, 65, 16 C takılır. He. C tipi lastik olur. Bu araba 2-2,5 ton. Bu takılanlar taksi lastiği. He. O da ne yapacak? Kasa ağır geliyor. Lastik de hafif geliyor. He. Yarım atıyor az bir şeyde. İniyordu işte. Sana aradım ya gelirken az iniyordu. Yok orada geldi burada tüm gitti. Normalde köyden neyim geldik sabah. Ben Yani. de aradın ya lan acaba gırgır mı geçiyor ki dedim. Trangil'le oturdular da. Bir daha ikinciyi arayınca. Yo Kaldık dedin ya. gerçek geliyorduk şirinci gırgır değildi. Yok kalınca. He yo. Yalnız şu tabancana hayran kaldım. Şuna mı? O yurt dışından geldi. Güzel ya iş görüyor. Süper.
Böyle de gerisi. He öbür tarafta sıkıyor. Yalnız bunun bir kötü huyu var. Önce eliyle tutturacak. He. Onu orada swap taktıralım bari usta. Ben bunu oraya değiştireyim, arkaya taktıralım, ikisi eş olsun. Arkadaşlar yoldan hem kalırsanız bak bu numaradan Yasin kardeşime ulaşabilirsiniz. Bak Aksaray'dakiler. Aynen. İşinizi görür Yasin, halleder yani. Böyle yolda falan kalırsanız mobil aracıyla gelir, işinizi halleder. Evet dostlar. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz Hasan'ın kanalına hoş geldiniz. Cümleten selamlar arkadaşlar, tekrardan Aksaray'dan geldik şimdi. Yeni bir video gibi oldu ama. Evet, geldik. Ekmeğimizi yedik, akşamımızı yedik. Balık falan pişirmişler, müşterilerimiz. Başka ne yedik? Çorba vardı. Çorba içmediniz ama. Çorba az aldım. Kuzun bir çocuğa da yaptım diyorum. Yüksel beslenmesine götürün diye geride kaldım. Ondan sonra yukarı çıktım arkadaşlar. Cansu'nun yaptığı yerlere baktım ondan sonra. En önemlisi de şimdi bize şu pencere bura önemli. Yani mutlak dolabımız gelecek nasıl olursa. Denetimcim. Ondan dolayı burayı bitirmemiz lazım. Ha, yine sildim ama böyle olay silmek varken o zaman dolabın üstüne gidecek. İçine çıkaracak. Arkadaşlar başkası gelecek ya pasardan görürsün istemedim. Evet, bir de tertemiz tertemiz olur. Yani de evde bir derse şey de çağırız arkadaşlar. Beğenmeci abimizi. O da şeysini yapar. Hazır mı ki? Yok hazır olmaz. Geldikten sonra ölçü alır. Bir gün sonra 2 gün sonra o yapar. Yani ortalama arkadaşlar pazartesi falan diyeyim bitmiş olur her şey inşallah. Pazar günü çalışması eğer mermeri pazartesi falan da kalır. Ondan sonra salı ya da çarşamba mı değil o şey için. Buzdolapçı ne zaman geliyor bilseniz. Çarşamba mı dedi, perşembe mi dedi değil mi? Büyük ihtimal onlar da gelir arkadaşlar ararız. Onlar da buzdolabı, çamaşır makinesine gelir. Zaten başka şu anda eksiğimiz yok çok şükür. Tek eksiğimiz balkonları, mermeri, alüminyumlar var. Çocukların düşünmesi için ona da bayağı yazanlar oluyor arkadaşlar ama şu anda ben oraya hani aslında yapmışsa güzel olur, iyi olur ama şu an yapacak şeyimiz yok. Acil de yok o kadar. Çocuklara dikkat edeceğiz. Kapıyı kilitleyeceğiz. O balkona salmayacağız merdiveni falan. Ondan dolayı onun aciliyeti yok arkadaşlar bizim için şu anda. Biz inerken de kulağımıza indiriyoruz Ömer. Zaten Yüksel biliyor, işte bilmiyor ama Ömer bilmiyor sadece geçerken. Evet, bana fayda var yani ikisini de. Evet, yani şeyler de yani Yüksel yine ondan şey değil. Ömer bilmiyor düştüğünü, indiğini falan. Oralarda arkadaşlar biz çıkmazsak Ömer'de çarpmayacağız. Kapıdan kilitliyordum. Evet, kapıyı kilitleyeceğiz, içeri kilitleyeceğiz nasıl olsa içeri. Burada bir temizlik yaptım, akşam orada kapıları kilitli durdu. Hiçbir şekilde açmadım. En iyisi de öyle zaten. Şuraları kilitleyebilirim, onu da siz söylediniz de gidin de buradan... Arkadaşlar bugün oradan çıktıktan sonra tekrar lastikçinin yanına gittim. Orada video çekelim ama geldi lastikçi arka istetmeyen sibop taktı. Sibop kesilmiş. Onu yaptı. Onu yerine taktı. Onun ön tekeri gelip arkaya taktı. Arka önemli değil fazla yani. Ön daha çok önemli. İkisi aynı olsun lastikleri dedi. Onu da öyle ayarladı sağ olsun. Ondan sonra annemin bir şeysi vardı. Lavabosu. Onu götürdük. Geldik. Ondan ölçtü öyle verelim dediler. Lavaboyu oraya bıraktık. Ondan sonra direkt geldik ama bayağı bir vakit geçti. Bugün nereden geliyoruz? Bayağı vakit geçti. Aksaray'a gittiğimiz zaten Cansu'na dersek. Normalde de gitsek ne zaman akşam olduğu belli olmuyor. Hemen akşam oluyor. Yine de Allah'tan bitirdik işimizi bugün. Yani evdeyiz inşallah Cuma günü. Cuma'dan önce mi gelirler dolaplara? Cuma'dan sonra büyük ihtimalle gündüz gelirler. Bakalım ne zamanlar yaparlar. Onları da size çekerim yani inşallah. Ben de o zaman şu inşaatım şöyle babasını bir alma arkadaşlar bir daha. Allah bitmiyor gerçi. Gezince ayarlarına gelirler. Hiç olmazsa kırıntı olursa fayansları cızmaz, şey cızmaz. Ben de ondan elektriklere dururum. Cansu da burayı temizleyelim. Buradan sonra şu penceremiz var arkadaşlar. Orada bayağı şey. İkisini de bitireceğiz bugün inşallah. Şurada mutfak eşyalarımız var. Bunlar dolap geldikten sonra bunlar dolaba dizilecek.
Yüksel'de ödev yapıyor arkadaşlar. Ömer'den şöyle. Onlar da Hasan bir de Yüksel'e gösterelim orada işleri. tamam gösterelim. Battaniyenin içine koyduk onları da. Ömer'le beraber şöyle. Şöyle görüyorsunuz. İkisi de burada oturuyorlar. Üşürler mi kız? Obayı yaksan mıydın ki? İyi. Ne hava daha soğuk değil. Evet, Hasan iyi. Aşkımıza. Üşüyor musun Yüksel? Yaksın anne o babayı. Yok. O zaman girmişler ya. Geçen de durmadım kızı. Yanıyorum dedi. Bir de biz yanlarına değildik ya sobayla yapmışlar değil. Korktuğum. Yanmaz ha. Bir de birbirlerine şey yapıyorlar ya. Tamam. Buralar lambasını büyük takmıştım arkadaşlar. Salondan geçenlerde değiştirdim. Şu lambadan taktım. Bu bayağı ışığı diyor. Öbürler şunlar aynı oyuncak gibi oluyor şu lambalar. Bunlar ancak böyle koridora ufak yerlere iyi olur. Şuranınkine de takacağız arkadaşlar. Otomatik yanından takılacakmış. Bu yanmıyor. Düğmesi yok onun. Buranınki de şöyle. İkisi büyük arkadaşlar. Odaları iyi. Lambası aydınlatıyor yani. Mutfakta yarın güzelleşecek. Mutfağın güzelliği de mutfak dolabı. Ondan sonra o olmayınca mutfağın bir şeysi kalmıyor. Böyle de beyaz eşya. he, dolapta beyaz eşya gelecek. Perdeler de alacak. Burası da bir faaliyete geçmiş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu şimdi kafalarını alıyorum. Şöyle. Bir işlerden atlamış şuralarda bir şey olmuşmuş. Bantlarımız çarpmasında toz olmuşmuş. Buraları şöyle. Kafalara gittikten sonra gerisi kolay arkadaşlar. Şu içerisini bayağı zorluyor beni. Şöyle kovamı getirdim. Şimdi deterjanlı bir şeyim var. Geçenlerde yorum yazmışsınız arkadaşlar. Bu arada benim dilim dönmüyor. 2 gündür benim dilimde bir şey var arkadaşlar. Böyle söylediğim kelimeler bana değişik geliyor sanki. Hani R'yi sanki damlama değdiremiyorum gibi dilim bilmiyorum artık. Niye böyle oldu? Dilimin tansiyonu düştü herhalde. Annem öyleydi. Dilimin tansiyonu düştü. Annem öyle sanki herhalde benimki de. Bu şekilde sileceğiz camlarımızı. Önce kamerayı alıyorum. Ondan sonra da mikrofiber bezlerimi de güzel siliyorum. Bir sürü öneri vermişsiniz canlar. Kimisi yazmış beyaz silkeyle sil. Kimisi yazmış domates sosla sil. Kimisi yazmış çiftle sil. Hani şimdi tavsiyemi bulamadım canlar. Şu anda bunlar da sadece toz. Sadece toz. O yüzden hani mesela mutfağım olduğu zaman piştiği zaman belki yağ olur, belki hamur bir şey olur. O zaman destek bana Cansu şunu nasıl silerim. Ama şu an sadece toz var. Şöyle aldığım zaman görüyorsunuz. Hiçbir şey kalmıyor bile. Bir de boyalar var mesela üstünde. Onları aldıktan sonra hiçbir şey de kalmıyor. O yüzden gerek duymadım. Hiçbir şey eklemeye. Bugün birazcık akıttım onların tekrarlarını. Sizden yorumlarına bakarak yaptım ama. Normalde hiç gerek duymuyordum. Dediğim gibi de benim güzel kalplerimin sözünü dinleyin dedim. Hasan şurası bir açık gibi aynı. Neresi? Şu an normal mi? Nasıl? Onu da aktım mı? Onun kapağını. Üstünün havalı değiştirmedim arkadaşlar. Hiç üstüne oturmamış. Değil mi? Şöyle. Ne yapıyor şimdi? Çıkarttım. Oturmamış. İşte spreyini de alıyorum. Şöyle yazar mı? Zaten da yüksek ödevini var arkadaşlar. Ödevini yapıyor. Harfleri falan öğreniyor. Okumayı öğreniyor. Ondan ilgileniyor. Bizde durum böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapılana yapılmayan farklı var oradaki şeyler. Burası bembeyaz çıktı. Orayı da yaptım. Şimdi o da bunun gibi olacak. Perdeler de büyük ihtimal yarın gelir arkadaşlar. Cuma günü Perşembe veya Cuma demişti. Siz Cuma olarak bilin ama Perşembe geliriz demişti ama bugün gelmediklerine göre yarın gelirler herhalde. Hangisi de? Cam siliyorum ya.
Şu orada vardı, orada bir tane sprey var hayat şeyde. Şu orada. Pembe gibi. Yok. Ha şu oldu. Bir tane arkadaşımız da arkadaşlar geçen parça istemişti ablamız. Yâre giden o parça istemiş benden arkadaşlar. Mutlak dolabı olmadan, burası şey yapmadan arkadaşlar, böyle ses yapmadan o parçayı sizler için okuyun. Bir tane ister söylemiş geçen. Bura şey yapıyor ya. Yankı orada okuyun diyor. Mutlak dolabı gelmiyor. Yani mutlak dolabı sağa sol yapılır, buraya yankı yapmaz bir daha. Yâre giden, yâre giden, yâre giden, yâre giden, yarelim nereye giden? Dermansız bir derde düşsün, dermansız bir derde düşsün, dermanı yok nereye giden? Dermanı yok nereye giden? Saçlarımı ben öreyim, saçlarımı ben öreyim, buna dayanmaz yüreğim. Vermem seni Ezrail'e, ben öleyim, ben öleyim. Vermem seni Azrail'e, ben öleyim, ben öleyim. Yar elinden, yar elinden, yar elinden, yar elinden, yar elin, yar elinden. Bu cezaya haktan aldım, çaresi var yar elinden. Bu güzel parçada arkadaşlar sizler için armağan olsun. İsteyen ablamız için de gelsin. Bu parçayı çok sevmişler, ağlamışlar, ne etmişlermiş. Attığımda Hasan ile Hertel'den kanalımda var. Bunu söylemiştim düğünde bir ara. Çok sevmişler, beğenmişler. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için, like attığınız için. Yo, yukarı güzel gözüküyor. Ama gündüz nasıl olur bilmiyorum. Akşam iyi. Gündüz kusuyor illa ki. Niye kusuyor? Çünkü gideni göremiyorum. Kurulayın yapmıyor mu da? Yatsı ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Sizleri fazla sıkmayalım o zaman. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.